Ағас хадарҷылары пазох сыныхтағлығ чорыхха сығыбыстылар. Пу кӱн Кічіг Арбаттаң 7 километр ортых турыбысханнар. Кӧп сабазы пу орынны Азых тигір алтындағы музей чіли пілче. Пеер чон пурунғы пічіктернең таныс поларға килче. Че пу чолҷа ідӧк ағасты индірчелер. Хайди апарылча ол тоғыс, законҷа алай чох — пӱӱнгі сыныхтағның ӧӧн пӧгіні. Хысхыда мындағ чорыхтарға ағас хадарҷылары неделяда тӧрт-читі хати сыхчалар. Тоғыстың салтары пар, Наа чыл алнынҷа сайбағҷа сығысхан. 29 000 салковайға ӧріг паалған. Сағам істезіг парча. Часхы чайғыда ӧрттер хорғыс ағылчатхан туста уламох маң чох полыбысча. Арбаттағы пӧліктің чирі ле 140 000 азыра гектарға читче. Чон кирексіністеріне кӧріл парған чирлер ле пирілче. Іди одыңа, пасха даа киректерге чылда пір тура 20 куб килісче. Че ол даа син ағасты посха тимнирге кӱс керек. Ханҷа надо тоғынарға, трактор керек, машина керек, прайзында чоғыл, минің машина, трактор чоғыл, мин ол кізілердең садып алчам. Ну, ниик нимес, но хайдар парзаң, минің если трактор чоғыл, мин анда тоғынҷаң транспорт чоғыл. Орындағы чонның кӧп сабазы одыңны ахчаа садызып алча. Олох туста пу чылдаң сығара пічіктер иттірбин, чысып парған, хурғап парған аңдарлығ ағастарны салааларын одыңа чарадығ чох аларға чарир. Че оларны чилегелерінең кизіп, чарып апарарға чарабас. Туста, конечно, олар всё равно чыс парарлар, хайдар парар. Мин мына алнында лесхозта тоғынғам ох. Кӧрчем мин, олар всё равно чыс парып, аңдарыл парчалар. Ну, трактор керек, конечно, трактор чох хайди сығар полар анда. Анда трактор мында кіс полбас, анда завалдарды, гарь полза, анда кӧп гарь полза, а. Че законҷа техниканаң тузаланарға ідӧк чарадылбинча. Нинҷе апар поларзың, ол син алып ал, арығда пилетіп хайраллирға ідӧк чарабас. Чилге саптырған ағастар ідӧк пу алызығларға тилбинче. Наа закон чуртасха хайди кирілер, ам даа пілдістіг нимес. Полған на регионда аны алынҷа кӧрерлер.